Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, "لتتبعن سنن من كان قبلكم." Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, "خالفوا اليهود والنصارى." Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, "من تشبه بقوم فهو منهم." Ala ko, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Baadiŋolu, wo bee koolaa, ntelu la Arabi sukuloolu to, fo Ala ye Arabi sukuloolu muŋ tanka bii, ŋa tubaaboolu la western life taa le, ŋa a taa, ŋa a taa, ŋa a taa, ŋa a taa, fo ŋa a dundi n na Arabi sukuloolu kono dundi ɲaa la muŋ ye a loŋ ko, labaŋ niŋ karambaloo ɲaa ye a je karannaalu maŋ a koyindi a ma, a ka a miira ko diinoo loŋ, bari ɲiŋ Arabi sukuloolu be faariŋ usaasoolu la le tep, aduŋ diinoo le ka karaŋ jee, a senemaalu, muŋ ne ye a saabu wolu maŋ i la taalibu sunkutundiŋolu niŋ kambandiŋolu fatandi ɲiŋ na. Ali be ɲaa baa la le. Niŋ examoolu banta bii Arabi sukuloolu, i ka sunkutundiŋolu kambandiŋolu je, i ka i la denkuwolu baloo bee safee ko tubaabu sukuloolu ka a ke ɲaamiŋ. I ka keekili saŋ ko tubaabu sukuloolu ka a ke ɲaamiŋ. I bee ka naa i ka i kuru fo bankoo to, i ko itelu ka love signoo le drawing i moomaa la ko tubaabu sukuloolu ka a ke ɲaamiŋ. Bari a maŋ naa daŋ wo la. Doolu bi jee wolu bee ka kosoolu le duŋ, musoolu ye bayi siifaa doo duŋ, suutoo, Arabi sukuloolu to, suutoo. I taa ye restaurant baa kiliŋ luwaasi walla hoteloo, i be jee ɲiŋ doolu ye kosi, ɲiŋ doolu ye i la musu kosoolu fanaŋ duŋ, ko Arabic studentolu le ti, i la tikandiŋolu ko mu kaalaa le ti. N ka taa muŋ to le? Hey, niŋ i be furu la i ka dempe teŋ ne. Ɲiŋ diinoo niŋ i ko i be wo le karaŋ kaŋ, i be a senemaa le nooma le i ye wo ke, walla i ye i foɲo. Bari i naafikimaa te tara la ɲiŋ diinoo kono, i ko moo fanaŋ te a koyindi la i ma. Moolu ye aaya wo aaya commencé i ye a labaŋ, bari i ko ite mu Arabic studentolu ti. Bari i be ɲiŋ maaɲaa muŋ na, bii ɲiŋ keeki talaalu ye janjaŋo muŋ ke Arabic sukuloolu to, waati jumaa loŋ, ŋa wo karaŋ muŋ to le? Takindiŋ taki baa pati, takindiŋ taki baa pati, takindiŋ taki baa outing, outing. Ntelu la Arabi studentolu kambandiŋ sunkutundiŋ. La hawla wala quwwata illa billah. Arabi sukuloolu munnu ye a taasis, munnu ye a fondement sii, i ye a bajonki, i maŋ a bajonki ɲiŋ kamma de. Puru bii sunkutundiŋolu daajikoolu ye tiɲaa jee aniŋ kambandiŋolu ye western life taa, i ye a dundi i la baluwo kono, keɲaa la muŋ ye a loŋ ko i buka muŋ faham. Bii ɲiŋ maŋ tara Arabic sukuloolu muŋ to Gambia jaŋ, i ka i konti i bulu kondiŋolu le la. Ɲiŋ doolu le ye a ke, wolu le taa fintita. I ka i konti i bulu kondiŋolu le la. N be naa a fo la doolu ko itelu ye niqaabi kono le, m maŋ a loŋ. Almaali a sooneyaa.